Soko notice tim na tuna joto rangsan ta khokta ibu khosong ang tong nong logi poritus Debbarma haini hai Tini non bagai koktoma tubi phebke belekena koktoma kaham lokorong ni bagai tamni hinmale Baijalbari outpost je tongi tongmuni tabuk abo Baijalbari outpost tai tonglaka abo tabuk PS na ni digino thangai tongo abo no tino PS no tangna ni bagai haikeba bo thayo rekhenga chana abo no Tini echal laikha 24 tam surgan ni MLA borong Ranjit Debbarma abo no thairok na ni bagai haikeba thairok visit khlai Thayinka Sorot Chaudhary CRPF camp Kasambo Agini je CRPF rok tongi thangjak ai cambono khlaijak sinai Baijalbari PS outposting dia PS sinai tabu kabangma abo haino lukurokni kabangma suk duk dosa rongno chana ni bagai hekeba thana rogo hekeba PS rogo samungna khangangke norok tabuk thangai mancinai baskangni salni joran rongni simno je tabuk Tini visit khlaimani jaga wa hekeba CRPF camp kasamno baskangni salano abono repairing khaijaknai hekeba abono tesa katalbabe kahamko swnamjaknai abo haino koktuma Tini thangai sogoi kajago MLA borong Ranjit Debbarma haike thairok naimani bisingtui belekana chajaka hekeba belekana khabo phurjaka thairok belekana kotor hekeba belaino kwar thai hekeba jaga belaino kaham haike naine di tam saka borong Ranjit MLA sir tinara tamno tei visit khlaijak mani Tini जों Baijalbari agini simino official notification nungkha katalkai thanangnai hekai je tabo outpost tongmani Baijalbari o jagan kha health department hekai abo dirgo din abo enu siriyangoi health department a jaga जों oro thana no kholongnam sungphano khologoi maya hekai recently thanai December ni 15 tarikh Delhi chini borom ganang chief minister bang kok salaikha ang bono saka je Baijalbari ni Sorot Chaudhary ni kaisa CRPF kasamo nok kabangma tongo jaga bone space tongo abono nangko aro bo tabu abato to khologoi mano ne ka Tini chini borom ganang outpost no usi bobai khai chemo ro berai nikle tiko jaga no kai khana chini borom ganang chief minister no ebong DG no tai chini SP sahib no chithi sijaknai bono copy bijane je orta tarikhe meted khongman bage tam ningka kai khwai district o jot assembly constituency no joton PS sungbai ka ekmatra Ramchandra to ungyakho oro notification nokhajak jaga ni problem notei ekamo birat jaga kotor ma ka oro joto kichu khaina sombok ekai oro nini toilet kheto jon tangjak agini pakamang noro ka nok bor khungtam koto tongo 40 foot by 20 foot dogoti koto khungtam tongo nekai jeta abato to je porthman jeta thana khlongnani jeta angko nango nogrok abrok jotno tongo keseng kha khlaio khana chithi himan pore kana chief minister bang malaine chief minister no details somone সম্পর্কে ang bono janongnai ekai kha khlaio dachino ching bai ko Ramchandra ka constituency lokor kaisa katal manana hnai ching kha khlaio ebong lakino khusin kho jaga no tin phainu kaso kotor jaga je or thana uthana tai mo highway ni kana লাইখানা কা লোকর বড় ফাইনানি বলে হপং সাপং যে কোন সময় ফাইনানি কে তাবু কাই সমস্যা টকা রামচন্দ্র গাতনি খাকসাংকা কল্যাণ প্রত্যেক খাকসাকা খয়াও ফ্লাই টকা গাবন বাগে অর লোকর বলে কব জিং চালো টং কে যদি বাইজালো বা তাবু সরত চৌধুরী ব যদি থানাং থাঙ্গা নিকে যত চিনি রামচন্দ্র গাতনি লোকর লাইকা ছেপ মানে নিছেন sir o je thai Tini na phimene o thayo tei boba hairok jagarok ekdom kaham no sala boba hai omo agi CRPF camp tongmani kotorma eko jaga to kaham no mo sorkari jaga eko o jaga bilai kotor no bai jeta chunguri naimen thasingo jotono kaham no tongo eka jeta porikha thomo hinta wancha kok bai porikha thomo ora jotono tik tongo bai tabu nok no kisisa o ko siling ronga inko ke repairing a ko khaibe khakne no kai nok ronga taiksa rong lekheno oro thana chalu khaimana hesen khakha